Warga di Banjarmasin memiliki tongkrongan baru, yaitu Cafe Grow Up Together, nang berada di Jalan Perdagangan Komplek HKSM Permai Blok D atau di samping kantor Sekretariat Kerukunan Keluarga Bakumpai. Soft opening Cafe Good diawali dengan pembacaan syair-syair maulid hingga membaca surah Yasin jelang tengah hari Senin 1 Februari 2021. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Warga di Banjarmasin memiliki tongkrongan baru, yaitu Cafe Grow Up Together atau GUT, nang berada di Jalan Perdagangan Komplek HKSN Permai Blok D atau di samping kantor Sekretariat Kerukunan Keluarga Bakumpai. Soft opening Cafe GUT diawali dengan pembacaan syair-syair maulid hingga membaca surah Yasin jelang tengah hari Senin 1 Februari 2021. الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأرض. سبحان الله، تبارك الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. لا إله خمسة أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك استأثرت بالحسنى وجعلت منا كنت وتكون حيا لا تموت فتموت وتنتهي النجوم. الله أكبر. سبحان الله وبحمده. عدد خلقه. Peresmian ditandai dengan pengguntingan pita wan potong nasi tumpeng oleh Aulia Fitrisa, sang istri dari Ketua Umum KKB Pusat, Yuni Abdi Nur Sulaiman. رسولك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد. Dan kalau mau pesan tumpeng boleh datang ke sini. Sudah bisa order. Kemudian soge, sosis goreng. Ketua Umum KKB Pusat Yuni Abdi Nur Sulaiman wayah takuni Prima TV mamadahakan, ngaran Cafe GUT atau Grow Up Together ini artinya tumbuh bersama atau jua kebersamaan. Sehingga lahirnya Cafe GUT ini dari adanya rasa kebersamaan nang dimiliki kekawanan nang ada di Sekretariat Kerukunan Keluarga Bakumpai wan DPD Golkar Banjarmasin. Ketua DPD Partai Golkar ini pun merasa bangga lantaran kekawanan di sekretariat ini bisa menunjukkan kemampuan wan keahlian dalam mengolah kuliner nang diharapkan akan bisa mengembangkan kreativitasnya. Bahkan dengan adanya kafe ini, kekawanan bisa rutin untuk melakukan kegiatan sosial, yaitu minimal seminggu sekali atau saban hari Jumat berbagi makanan ke warga. Bagi nang ingin berdiskusi maupun bertukar pikiran, ujar Yuni Abdi Nur Sulaiman, bisa memanfaatkan kafe GUT ini sembari santai menikmati kuliner nang harganya terjangkau wan higienis. Kehidupan new normal kita ini, alhamdulillah kita bisa ini lagi dengan, ya, bisnis kuliner. Yang mana kan kuliner ini kan tentu bisnis yang nggak ada matinya, ya kan. Jadi tetap juga teman-teman untuk kegiatan sosial mereka tetap terlaksana dengan juga dengan adanya kafe ini, mereka juga akan bisa untuk melaksanakan kegiatan sosial mereka. Dengan nanti insya Allah juga kita akan terus berbagi, yang mana saya sudah prioritaskan teman-teman minimal tiap hari Jumat kita bisa berbagi makanan terutama. Kafe GUT ini buka mulai pukul 9 WITA sampai pukul 21 WITA. Dengan menu nang sangat menarik nang kaya God Mix Sandler, Perfect Indomie Goreng, Vegetable and Seafood Spring Roll, bakso goreng, kentang goreng, sosis goreng, wan nugget goreng. Untuk minumannya ada various milk, milkshake, mocktail, wan aneka kopi.